Hello, sopite ho, welcome back. Tunin video khat na sem utin na, tuni hi video thupi mama, special mama. Ajeh chu electric department hon, kol hon natong a hi eipui uva gamla hi ti hi eitha thang u hitan na. Milong gam hoilang, Mao lang ham, ipi ham, Mao louna ham jong kihe talou na. Hilai hi gamla a hi keinin suhna di kahet lou phat na. Kol hon eidalhah uva lai mun a hi suhna di kahet lou hon phat na hi, kihoulim hitin, eini le eini kilhamon hitin na. Hiti chun hinkho mang hitin interview ho kibol thei, hon kibol thei ti chu kan gel hon ahin. Hilanga kajet langa tou hi ahi ahile. Golhang Mister Thangboi. Golhang thingset ahivanga na. Bohbet. Ti ahi, ama toh hin tuni nei kihou diu hin. Ipi pi hile apatna pen dingin, Golhang Thangboi hi, namin hi ipi ham, hoiya kona hung kipan nahi ham, nakum ijat nahi ham, iti kum a nahung pen a, iti tarik a, hitia chu, jun thah e thah ho hi nan pat ham ti ho chu, aduh adah ho chu khatvei nang kiphun nei nin seipeh o. Kei tile, Tamkalang ho kahi in. Kapute na kholjin a hung kahi in. 95 in kapeng in. Know by heart. 95 na kahung pen a kapen lhah lhah chu e kan tha. Ti kan pha hi kahung gollhang hi. Oh. Ti chu hita na. Na gollhang nalai na. Kagollhang. Kei chun namel kamu masat pen a chu, tuson ho jong mu tan nati ti a chu kana gel. Ajeh chu angei mo, ahipon nu mo sa hen lang na. Nalim namel chu kavet na hile nakhang khamul ho jong mi a kati o, kol ho, khuti a, jo a, ihung na a kelcha ho khamul chu bang hi. Iti dan a hi tuchan geiya hi nagollhang ham, ji nanei kha am, nana kisuhboh kha am, jon le than ho hi nana bol kha am. Seipeh o. Saikul langa, kei hi tile kho mong mong hi Lamka lang ahin, bang le, Hengbung a kapute nao kahung ji in, bang le Saikul langa kanite nao kache ji in, numei khat kadot kadei cheh in, kajol in tin le anom hih in. Aloi ho hin, insung khat na hin, room khat in eikai lut uvin. Kihou dinga hi. Chance eipe uvin. Amani hi. Amaho phalanga um in. Keini kihou hon in tin le. Kihou hon in tin le. Lupna a chun kasol le. Noi kan. Ale Saikul langa chu, nungah najol um am? Nalungset um am? Kei hitile, Lamka lang ho kahi in, kamin hi G Thangboi eiti jiuvin. G Thangboi chu ipi tina hita, G chu ipi kou doh ham? Golhang Thangboi. Kamin hi G a kipat jeh a hi G Thangboi eiti jiuvin. Nungah nu nalungset dan, nangai dan chu, chilang pa chu neiga seipeh o. Thu tam sei ngai hi. Nungah nu kalungset dan kangai dan chu. Numei nu jong hin kei eidei cheh in, eilungset kit ama kadei cheh in kalungset in. Chai chai na a eijin eikhum tai. Ga kap ta mo? Cha ni ho, cha ni nei tai. Ga kap mo? Chung langa kileng tan le kipoh keh da le kati. Ale tua hi iti ho le hin ji nei ding lunggel ti ho hi nanei am? Ji jong kanei nom hi ti hi. Mo va va le mo hin hin le nop kasa jo. Tuni a hi, ahile, i umna, i kihouna mun hon hi, hoilai ham ti ho hi, nahet nam? Kahet lou. Ahijongle tuni a dingin hichan chu ga hisah tin phat inei kit ding kihou kit ta ti ong phone call hung hung in. Call ho hin in call u hitan tin. Ne. Ban le next episode le, athanom nom jong chun comments nan bol le kahung kihoulim kit hon diu anom ta. Tua hi kana tohna hon a na. Kaga kihoulim gangchet hon hi chi. Milong gam suhna di kahet hon lou phat na. Lai thing khu ei lhamsah got uva na. Chi hi. Akal ngap cha ka um hon ha, aphung noi a hi ka kihoulim den hon hi. Okay.